kwezulu, bendiphezu komzulu, bhaziweza izolo apha eKapa loduma kungekho mali. I came out from the village, wasn't easy. How my life is moving, I'm believing. Azange bantande ekhaya, ngoku bantande eKapa. Now we got it on the Sewunqabile efowunini, uphi? Fikelwe ngokunqaba. Kwenzeka ntoni? Hayi mani, sithethe lo wena ezintwana egqiba ukutya mani. Wayibona phi intwana itya nge-7 ngemini? Buya sile ngumaxhoseni pha. Yho, indaka laa ntwana. Daka nyhani laa ntwana mani. Yho foni, ndiyakubona unengalo, uyajima? Hayi, ndiyajima ke. Yho, hawu zezinkulu. Ndiyajima sana. Ujima Ndiyajima nojima? kangongo kubaluleke nasejimi kangoku. Bo sana. Akuphakamisa apha. Njengodide uphame wanya. Bungathi yajima na. Aza kuba msendikubamba ke. Iintwana zangoku. Afashine. Thanda ibhana zam okanye udyela sayi. Thanda ubase, thanda uSean, thanda uKhayone okanye uthanda uTops. You not really heard 'cause I prophesy. Ex yam iyandithanda ide ayikwazi undibhatya. I-ex yam iyandifuna ide ayikwazi undilahla. Bish, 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 drop isigaxa, bitch. Yaksa. Aba engathi wa. Ya kada fike no-oledi. Ye mizuzu man. Yho, jonge le report. Sa. Hayi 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 yho. Owona bangaka. No, yho, wathu. Yho kancane yho. Halo memzi uyasikhala bekunini ndifunda. Azange ndalova tu kodwa ngo-1 bodwa. Ha mizuzu. Bapho 7. Ha mizuzu. Yho kancane. Yho. Yeah, awufuneke ndiphinde ndibonise namajita ke ngoku. Yho, hayi ngxaki yho le. Hayi ndizisikhala ziyibonisa iripoti kagrade 1. Ntoni ngo? Hayi mizuzu. Ulisha amantombi molweni, hi, I hope imile right. Hi, asibukhwanga ivukile right. Uthi room yomfana mayibe ne-wife fa. Cha izolo khange siya zo. Sando haka umfana umfumene. Let's go. Let's go. Let's go. Pass oko xa sisela usela amanzi uyadika. Ntombi yami ikhule nawe. Ziphezenu. Hayi bo, besimbonisa izolo lo. Yeke le nto itshayayo. Uliripoti foni. Ubone zenu. Sikubonisile izolo awukhumbuli? Pasile. Hayi bo, ubone nto wena. Pasile. Ndipasile ayazi mos. Baba, ndicela uncedisa nakiimaths kaloku wena. Nam ke kwalo mzuzu besithi ndipasile because andikaziboni izinto. Sure. Yho, niyahlupha mani. Nabo banjalo. Yeyi! Code 1. Yabo niyahla. Ayina fethu, yini yini? Bonisa mamakho. Ngibonisanga. Hayi fike emzalini le ihlala epokothweni kum. Yho. Faka phantsi kwebhedi. Ibingatyiwa ziimpuka. Yho. Yile ntoni? Sewubuweze, yazibetha mos. Subscribe-ile pho. Ya hayi kaloku yenza njalo. Yho, ngcolile le kak. Subscribe apha mfondini. Subscribe. Nawe apho usubscribe. Tshini Thixo lo mntana. Sigwala izitya. Video apha nje. Wena ubuya ni-subscribe. Hayi.